Shvngbe kaq svng pà mvrá mòngzø̀l we Krismas 25 ni taq rø vdu we Gvray mòngkà Esaya 52 tut 7 ciq kèní 10 ciq høq tashì nø pvlacè nvng gvnu shvlvm wàí. Shvgùng rì mvdvm shv̀ngkà shvlá ríò nø mòngzø̀l we shv̀ngkà dvshá ngò nø shvlut we tvrà shø̀nò rì Ziun svng nà Gvray nø koqkv́m wáshìe wa dvshá ngò rì angmaq hí rì nø kvdvngshì vnvp ráì wae. Ètáò, nà wamà vcúngshúrì nø shaqmèí vkiqe. Angmaq nø ròwa dvbù haqshìe. Gvrayí Ziun svng vrá shvzøng daqò kvt angmaq neí nø yv́ngdún lú ngòe. Nàrøl nvcvt yà ngì we Yerusalemé dvbù zàywà èwànøng nø ròwa nvkiqnøng. Pàwálv́m wani Yehowaí ang bashà rì svng nøt shvlø̀mò nø Yerusalem svng angí chv́ng daqà. Rvgaq vtvng túrì taq vl rì shvngbeí nøngmaq Gvray angò shvlutlv́m tvrà svng yv́ngdúnlv́m dvpvt vsvng dvcì rìí dv́ngte mv́ldv̀mø Yehowa nø ang shànshér we wv̄ltung vtv́nshì daqe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvng maq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.